Semoga adik-adik semua yang ada di rumah tetap keadaan sehat selalu ya. Adik-adik, hari ini adik-adik akan belajar bersama dengan Suster Friska. Kita akan belajar Kesangtimuran. Tentunya untuk adik-adik semua yang ada di rumah, Kesangtimuran tidaklah asing karena adik-adik sudah mempelajari dari kelas 1, kelas 2, dan kelas 3. Sekarang adik-adik duduk di kelas 4. Nah, adik-adik yang terkasih, tema kita yaitu mempelajari sejarah awal kongregasi Suster PIJ. Kita mempelajari sejarah awal kongregasi Suster PIJ supaya anak-anak tahu bagaimana sih sejarah berdirinya kongregasi Suster PIJ. Adik-adik yang terkasih, setiap kehidupan mempunyai sejarah awal. Adik-adik juga mempunyai bagaimana sejarah dalam hidup. Dalam pelajaran kita kali ini akan mendalami tema tentang sejarah awal kongregasi Suster-Suster PIJ. Semoga dengan mempelajari sejarah awal kongregasi, kita dapat semakin mencintai sekolah Sang Timur. Supaya adik-adik lebih tahu bagaimana sejarah awal berdirinya kongregasi, maka suster akan menunjukkan sebuah perjalanan panjang. Yuk, kita lihat bersama yuk. Clara Fey war ein richtig öscher Mädchen. Ja, hier ungefähr auf der Höhe stand das Elternhaus von Clara Fey. Am 11. April 1815 ist sie hier im Herzen Aachens geboren. Der Vater von Clara Fey kam aus Eupen, er war ein Tuchmacher und hat mit seinem Bruder hier zusammen in Aachen eine Tuchmacherei eröffnet, also Tuche hergestellt. Er hat eine Aachenerin geheiratet, Katharina Schweling, und hatte mit ihr zusammen 5 Kinder. Der Vater ist sehr früh gestorben, im Alter von 42 Jahren. Die Mutter hat dann die 5 Kinder alleine großgezogen. Clara Fey ist zur Erste-Schule gegangen. In der Biografie steht auf dem Seilgraben. Das war eine Schule einer ehemaligen Ordensgemeinschaft, die unter Napoleon ausgewiesen wurde, die Pönitentinnen. Und danach ist sie später auf die höhere Töchterschule gegangen in St. Leonhard. Clara Fey war nicht die einzige aus der Familie, die einen geistlichen Weg eingeschlagen hat. Ihr ältester Bruder ist Redemptorist geworden und der andere Bruder, Andreas Fey, ist Priester geworden. Er war mehrere Jahre an St. Paul als Kaplan tätig, hat sich aber entschieden, die Stelle als Pfarrer auszuschlagen, um seine Schwester zu unterstützen, die Gemeinschaft der Schwestern vom armen Kinde Jesus ans Blühen zu bringen, würde ich sagen. Das soziale Engagement war Clara Fey, kann man so sagen, in die Wiege gelegt, weil ihre Mutter sozial sehr engagiert war und die Kinder auch früh angeleitet hat, das also aufzugreifen und mitzumachen. Baiklah adik-adik, setelah adik-adik melihat bagaimana sejarah perjalanan yang panjang berdirinya kongregasi PIJ, di sana dijelaskan bagaimana Beata Clara tinggal, rumahnya di mana, lahir di mana, pekerjaan orang tuanya apa, berapa saudara Beata Clara, dan bagaimana pada akhirnya Beata Clara memulai perjalanan menjadi seorang biarawati. Baiklah adik-adik, pelajaran Kesangtimuran hari ini sampai di sini. Supaya adik-adik makin memahami, suster akan menugaskan adik-adik. Tetap semangat, tetap ceria, tetap bahagia, dan tetap sehat. Sampai ketemu di pelajaran berikutnya. Salam dan berkat Sang Timur.